Hello guys, welcome back BBK YouTube Media a nabonchauvin kahin lemkit uve. Tunin jong kichat umtah le gimnei tah thilha thusim khat ana seikhom kit u hite. Chuteng le hiche channel a hi athah nahi ahile subscribe, like, share jong eina bolpeh in. Tun thudang tampi sei talouvin thusim chu ana pan tau hite. Masang lai hin kho khat a hin nupa kitoh tah hi mi ni ana um lhonin ahi. Hiche lai khosunga chu sinthei umtah le vetjui thei tah nupa ana hi lhonin ahi. Neh le chah kihol thu a hitia chu genthei tah a hinkho ana mang lhonin ahi. Amani hi natoh jong hi apon tho lhonin, chuteng le lou ho jong hi abol ji lhonin, muchi chang ho jong hi ala ji lhonin ahi. Ahinla agam u chu gamsatna mun ti dam ahi jeh chun chang le mim hi ahi ding bang chun anem ji pon ahi. Ahinla amanin jong kitoh tah le lunglhai tah chun lou hi abol ji lhonin, chang jong hi themkhat khat hi akilah jing lhonin ahi. Chuteng le alou lhon a hi me ding them, chuteng le malcha ima hong hi aphut ji lhonin, hiche ho chu alhun phat teng le malcha ho, chuteng le me ding ho jong hi ajoh ji lhonin, neh le chah a hi kum lhunga neh kham hi aum ji pon, ajeh chu chang le mim hi anem ji pon. Lou len tah tah abol ji lhon vang a chun kum lhung keiya neh kham ding anchang ima hi anei ji lhon lou jeh a hi chang ima hi anchang ho hi akichoh thu ji uva, hitia chu bazar a genthei tah a hi khosa uva ahi. Amani jong hin lou hi avat lhon tan ahile, lou hi lentah pi hi avat doh lhon tan ahi. Phat hung che che in lou hal phat ahung hi tan, lou hung hi akihal lhon tan ahi. Lou ahal lhon a ahile, akabeh pon, alou lhon jong chu akah lou jeh chun mangchom hi ahahsa lheh jengin ahi. Ahinla amani hi nupa kitoh tah le kilungtoh tah ahi lhon jeh a chu mang jong hi midang lou hile mi hin ada ding tan, hinla amani hin kilungtoh tah hin mang hi achom lhonin, akah lou vang a chun amanin jong hapta ni hapta thum ho hi continue a achom chom lhon a ahile, achom chai lhon tan ahi. Ahile amanin jong lou asuhtheng lhon phat na chun chang hi ahin tu kit lhon tan ahi. Chang atu lhonin abang le tha akilo lhonin, hitia chun chang tu chun mi agoi ji lhonin, amani toh chun natoh jong hi kitup chet, chuteng le hat jong hi ahat lhon ahin amani. Hiti chun chang atu tuvin ahin tu chai tauvin ahi. Amani jong chang atu chai lhon phat na chun phat chomkhat hi aum ol lhon tan ahi. Amani jong in aum lhonin akichol lhonin, ahile phat hung che hung che in chang lei hi ahung lho phat tan ahi. Akhul phat na chun amani jong a in um lhon chu akingah doh lhonin, chang lei lhou dinga chun akigo doh kit lhon tan ahi. Amanin jong chang lei chu alhou lhonin ahile, pontho tah le gunchu tah chun chang lei chu achuti bol kit lhon tan ahile, phat chomkhat jou a hin amani jong hin hiche achang lei lhon chu ahin kilho chai kit lhon tan ahi. Amani jong hin chang lei alho chai lhon phat na chun amani jong aum ol kit lhon tan, hiti chun phat ahung che hung che in aloinu hi ahung kikop mo tan ahi. Aloinu hung kikop mo phat na hin aloipa jong hin hiche aloinu chu adimin na jong hi atohsah nom tapon, ama hin achangseh a hin lou ho hi aga lhou ji tan ahi. Ahile alou lampiu hi doh si ti ding ham, mun khat hi kipal ji ahin, ahile ama chun achang a lou chu aga lhou, aga lhou jeng jin, hinla achangseh ahi tah jeh chun anatoh hi achal beh tapon ahi. Hiti chun aman jong ajo chan a chun lou chu abol in aloinu vang lou akonsah nom tapon ahi. Ajeh chu akikop mo ahi jeh chun ajou le go le dai noiya kivah le, chuteng le nisa noiya kivah le ahin, hijeh chun ajou bang khat le gonal la kithol lhu khan lang hile a-oi sunga um nao hi boi thei ahi tin ama chun aloinu hi alungset angailut jeh chun in a bou hin aumsah in ama chang hin na atong atong jengin ahi. Ahinla phat ache ache in ahile aloipa chun anatoh hi alou bol lhon hi alet val jeh chun achanga ahi, ajou be tapon ahi. Hiche phat na chun aloinu hin, ahi e, he u, kei jong hung katin, lou chu lhou khom hitin, ol ol a ken jong lho u leng, itoh hon hung machal dom intin, chuteng le ikilel dom ding ahi, atin aloinu chun hiche aloipa koma chun asei tan ahi. Aloipan jong aloinu koma chun, ipi nang hung kon khoh ngai ham, ken bol ing katin, nang in a bu le me nana hon jongle pha chule em, chol lih a kahung lhun a, bu le me nana hon min a kakisilna ding ho nana suhtup jongle apha ahi, atin ahile aloinu chun, ahi e, he u, jinga pat in kei jong hung ing katin, hung kithopi tange, tin achuti sei jeng tan ahile. Chuteng le lou jong kamu louna sot val tan, lou jong kamu nom val e, atin aloipa koma chun achuti sei sei jeng phat chun aloipa jong chun, chutia lou namu nom behseh a le, na vang nahung toh lou ding ahi, hung in lang, lou ve in hung tan, kigo tan, atin ahile, aloinu jong chu athanom kipah lheh jengin ahi. Phat ahung chen, ajing nikho ahung hitan, amani nupa jong hitichun lou kon dinga chun akigo lhonin, lou lang hi ajon lhon tan ahi. Amani jong lou lang hi ache lhonin ahile, alhung lhon tan, lou mun a chun bu ahin aloinu chu atousah in, aman na atongin ahi. Aloinu chun lou ho chu aven ahile, muchi chivo ho chu kolbu changmai chuteng le chang ho chu avet le pha asa lheh jengin, hoi asa val jengin, ama jong chu akipah in athanom lheh jengin ahi. Ahile aloipan jong na atongin, sun hi ahung hitan, amani jong sunbu akipoh lhon chu ane lhonin, hitichun akichol ol lhonin ahile, phat chomkhat jou hin aloipa hin na hi atong kit tan, aloinu chu hitichun lou a chun aumin, aloipa natoh chu anga in, aloinu jong chun, kaloipa natoh hi tia kamo nga nga jeng sangin tui beh kakhai inge, tin aloipa jong chu hetsah lou a chun, aloinu chun tui khai ding ahin gom lang, dopsi lang chu ajon tan ahi. Aloinu jong hitichun dop lang chu alhungin, hiche tui athal jina hon, alou toh hon langa tui kai mun a chun achen ahile, aloinu in tui athal in ahile, ajun jong asoh behseh jengin ahile, chulai dop mun a chun jun athan, chuteng le achil ho aseh in, aseh a chu agel lou, ahet lou jeh chun, hinla hiche lai mun a chil asehna jun athah chu abolkhel lentah hi ahung hitan ahi. Ama jong tui chu athal in, athal dim phat na chun hiche buh lang chu jon ding ahin ahung kal tan ahile, abuh hon chu achung lam peh ahi jeh chun aloinu jong chun lelsa tah a chun hitichun ahung kal touvin, buh lang chu ahin jon in tui chu ahin dom tan ahile, photlot lou ahin buh ahung lhun ding kon ahin, khohelou a chun ahung umin, alhu lhah in, tichun khohelou a chun aum den tan ahile, aloipa jong hin ahevah pon, na atoh jeh chun, aloipa jong chu ahung kichol phat na chun, aloinu avet le aum tapon ahile, ama jong hin me ding them agasi le hinte, atin akou le, iti akou vang a chun aloinu chun ahou tapon ahi. Ahile ama jong alungjing behseh jeng tan, lou ho chu achon lele jengin, hinla amu deh pon ahile, amu lou mong mong phat na chun buh lang hin ahungin ahile, agel agel a ahile, tui khai a hi ole che ham atin, tui bel avet le umlou phat na chun ama jong chu twikhuh lampi lang chu ajon suh tan ahile, aloinu chu lampi a chun ana lumin khohelouvin, hitichun ana lum tan ahi. Aloipa chu alungdong behseh jengin, iti alo a akou vang a chun ahou tapon ahile, ama chun atui bel chu adalhan, aloinu chu alel sasa chun ahin potouvin, buh a chun tui vot ho hi athe khomin hinla, aloinu chu alimdoh vah pon ahile, ama atoh asep lhan in lang ahin aloinu chu apon ahung tan ahi. In lang hi ahungin lam gamla ahi jeh chun ahung lhung vah pon, lampi hi sao tahpi hi ahin jot in ahile, aloinu chu lampi a chun ahung limdoh in ahile, aloipa koma chun, ipi dan neipu ham atin ahile, aloipa chun, thipbeh beh tan, nadam lou ahi. Ipi dinga chu tui khai a nana che khoh khoh ham, bol hih in kati lou ham atin, ajinu chu aphoh tan. Ahile ajinu chun, nangin na natoh toh jeng, tui beh kaga khai lou le, kei mohseh a kium a atin ahile, aloipa chun phoh kati chan aphoh in, amani jong hitichun Aloinu jong chu ahung lim vang a chun atha aum deh pon, aloipa chun ahin pon, nao vop ahi jeh chun apoh hah ding dan dan chu, akah le alanga apoh ji la um pon tin, hiti chun a-oi apoh lheh vang a chun poh thei thei chun ahin pon, ama jong chun ana ana chun in hi ahin polhung lhon tan ahi. In ahin polhung in ama jong chu aloipa jong chun aloinu chu alupsah in asutheng in, ajeh chu chat thei beh talou ahi jeh chun aloipa hi alungjing lheh jing tan ahi. Aloinun kho ahet lou vang a chun hitia alhu a, aduh adah ti ho chu aman akihet lou jeh chun boi asa pon, aloipa chun aboncha a dop ma tui gakhai a, bol lou khat in bol hen ti ti jong chu alung atheh in, ama alungjing lheh jing in hinlah bol be ding jong chu ahe deh pon. Hiti chun phat ni hung che hung che in, ale nilhah a hung kit tan. Nilhah a hin lum ding akisan in, pon ima hi akiphah lhon in, alum lhon tan ahile, jan sot lang hin aloinu hi a imut nom lhon lai tah hin aloinu hi ahung kisat in, hiti chun apum a chun akithing in, hinlah aloipa chu ahung kingkhang in avet le, aloinu chu avet le asunga chu thilha lut hinte ti hi ama hin agingmo tan ahi. Ahile ama jong hin iti akou vang a chu adon lou phat na chun, ahile asunga hi thilha alut nahi atin ama jong angei phep ta, abeh pen, ipi pi ham chu alo in chema po asat gon, chema hin adoi in, ahile napot lou dam atin, chema chun kilam in asakom po asat in, tichun abol tan ahile thilha chu ahung potdoh in ahile aloinu chu ngoi deh a chun ahung khang kit tan ahi. Ahile aloipa jong hin aloinu chu asunga thilha alut ahi ti chu ahetsah pon, ama jong chu lunggim tah chun, ahivang aloinu mitmu a chun kilunggim sah lou tah chun lungmong sel a um bang a chun aum in, amani jong noptah hin a imu lhon tan ahi. Phat hung che hung che in ajing nikho hung hi kit tan, ahile aloipa hin aloinu chu natong a achanga dalhah ding chu agel thei pon, ajeh chu aphat lou lou le hitia kisatna thilhan abol jiji chun ama hi natong thei lou chun aum um jing tan ahile, jan a hin anilhah masa bang a chun jan sot nung a hin hiti ma chun hung um kit in ahile ama chun abol mama chu abol in, chem ho adoi hin asat gon, tichun abol humhal le apot kit in ahile ama jong hi akingaito tan. Hitia hi um um le phalou ding ahi, ajou phat le manlou khat na kaloinu hin, kaloinu hi toh kakikhen na hon hung um khante atin ama chu akigel kho ahil in ahile upai khat hin geldoh tan aman jong. Thempu ti dam, sadhu ti dam ho khat hi kou ding tin le ama chu thoisah a, suhdamsah ding ati tan. Ajing kho hung vah in ahile jing ahin aman jong hitichun aloinu chu in a adalhan thempu agahol tan ahi. Agahol in ahile ahin mu tan, aloipa jong chun ipi dia thilha lutna, ipi jeh a tia um ham ti jong chu ahet chenna um deh lou ahi. Ahivanga chu asunga thilha lut ahi ti chu sure ahi ati phat na chu aman jong thempu agahol ahin, athempu hi ahin mu tan, athempupa chu ahin pui tan ahi. Thempupa ahin pui in ahile thempupa chun aloipa chu adong in, ipi titi le tia hung um pan ham, iti kipat ham ati ho chu phatechan adong in ahile aloipa jong chun aseipeh tan. Hiche phat na chun aman jong thempupa jong chun phui hi asam in, khao hi akai in, hichun ajat jat chu abol in ahile hiche thilha lhagao chu akou tan ahile, hiche thilha lhagao chu ahung kiphong tan thempupa koma chun. Ahile thempupa jong chun adong tan, ipi jeh mong mong a hitia hi hiche numei chapang hi nabol ham, nang na ipi mong mong asuhkhel um a hitia nabol ham tin adong tan ahile thilha pa chun ahin sei tan. Hiche numeinu hin isah lou tah in, dop ka umnau ka kho, chuteng le ka lampi uva jun athan, chilpo asen in, hitia chu aum jeh a chu kalunghang behseh uva hitia kabol u ahi atin ahile thempupa jong chun aloipa chu thilha pa toh akihouna chu aseipeh tan ahile, aloipa jong chun kaloinu hin ahet jeh a abol ahipon, ahet lou jeh a abol kha ahin, hijeh chun ngaidam kithum le eingaidam lou diu ham, atin ahile thempu pa chun, henge ken seipeh nang kati, ahet lou a abol ahi nana le, phatechan seipeh ing kati, atin thilha pa chu akou kit in ahile thilha pa chu ahung kiphong kit tan, ahile thempu pa chun phatecha chun aseipeh in, hitia chu ahet lou jeh a chil aset ahin, ajun athah ahin, akal kit a abol lou diu tai. Hijeh chun suboi tahih in, atin ahile thilha pa koma chun phatecha chun aseipeh in ahile thilha pa jong chun, aman ahet ahet lou chu keihon kahe pouve. Hinlah adihlou abol ahi jeh a chu hitia kabol u ahi. Hinlah tia chu nangin nasei a ahile, khatvei nana chu keihon jong lha ung katin, suboi tapouving katin, ahinlah aban tengle ahin velbolna aum a ahile kahing hoilou diu tai, atin thempu pa koma chun asei tauvin ahile thempu pa jong chun, henge akal kit e, bol tapou te, atin hiche thilha pa koma chun asei tan ahile thilha pa jong chun suboi talou dinga chun asei in ahile thempu pa toh chun akihouna hon chu ahin bol kit na ahile vang chu, ahinkho alah diu, chuteng le ahilou ahile nasatah a hi asuhgim dinga aseipeh chu thempu pa chun hiche numeinu loipa koma chun aseipeh tan ahile, hiche amani jong chu, aloipa jong chun, henge phatechan ken seipeh ing katin, ken ching katin, avelbol kitna bangma ahile vang chu alo lo lo tauhen, hinlah velbol taponte, atin thempu pa chu aseipeh in ahile thempu pa jong chu thilha chu anoloh tan ahile, hiche aloipa chun hiche thempu pa chu kipaman apen, thempu pa jong ache in ahile, amani nupa jong chu thilhan asuhboi lou phat na chun, hitichun damsel a chun aum lhonin, nao khat jong ahin nei lhonin ahile, noptah chun hinkho amang lhonin, hitichun thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Golte ho, tuni thusim isei u chu hichan chu hintin, aban hi thusim ngainom tah, chuteng le gimnei tahtah, kichat um tahtah ho a ana kimuto kit tau hitin, tuni a dingin i umna cheh in damsel u hitin, mangpha tau hite.